Wah, Bang, daun mede, daun cendane. Baru dipetik, ayo taruh di kolong meja. Bang, ini abang rombongan dari mana pada mau kemana? Kok lewat mari main orang aja? Eh bang, maafin bang kalau kedatangan aye bersama bapak berdua kurang berkenan di hati abang. Ya, siap bang. Bang, saya mau ucapin dulu nih, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ini batik bukan dikenur, taruh di bagasi bisa sendiri. Boleh. Eh bang, ini aye datang bersama bapak gubernur ingin mengisi abang punya acara. Oh, jadi abang kemarin lantaran mau ngisi acara gitu di mari? Iya bang, kalau diundang. Siapa sih bang yang undang? Tahu, Songong amat. Bang, boleh aja abang masuk beserta bapak gubernur bang buat ngisi acara kita di mari bang. Bang, tapi sebelum abang masuk, saya pengen abang penuhin dulu persyaratannya. Lah, emang ada syaratnya? Lah, ada bang, kudu itu mah. Apa dong syaratnya? Bang, ini susuk, ini batu semacam susuk. Ayo ambil ke tengah muare. Bang, ini palang pintu air.